Mantap. Wadidaw. Lihat. Wih. Wow. Lihat teman-teman. Widih. Ada banyak mainan kereta api yang bersusun. Nah, ada mainan robot juga teman-teman. Wadidaw. Kita coba review satu persatu ya. Wih, kita mulai dari yang ini dulu teman-teman. Ada kereta api Thomas and Friend nomor 112. Wih, keren sekali. Wah, berwarna biru. Kita coba nyalakan dulu teman-teman. Wah, rodanya lepas. Kita pasang dulu ya. Wah, berwarna biru dan merah teman-teman. Kita coba nyalakan dulu. Wadidaw. Wihihihi, keren sekali. Wah, mantap teman-teman. Widih, keren. Di bawahnya bisa menyala lampu juga teman-teman. Wadidaw. Oke sekali ya. Nah, selanjutnya di sini ada mainan kereta api Thomas and Friend yang berwarna merah. Wah, widih, mantul. Oke teman-teman, selanjutnya lihat yang ini. Wow, ada mainan kereta api robot. Wah, ada mainan robot yang berwarna putih teman-teman. Kita coba nyalakan dulu ya. Wih, mantap sekali. Wadidaw, ternyata ini mobil-mobilan teman-teman. Wah, dia menabrak yang lainnya sampai terjatuh. Widih, lihat teman-teman, dia berubah lagi menjadi robot ya. Wow, keren. Wih, mantap teman-teman. Wow, keren. Wih, mobilan polisi ya. Wadidaw. Kita lanjut lagi. Nah, selanjutnya ada kereta api Train and Friend teman-teman, yang berwarna pink dan biru. Wih, keren sekali. Wah, mantap. Oke teman-teman, kita lanjut lagi. Wah, berserakan semua jatuhnya. Nah, ada lagi kereta api Gear Train. Wadidaw. Kita nyalakan lagi teman-teman. Hehehe. Wah, lihat teman-teman, yang ini keren sekali ya. Wow, mantap. Widih, lihat, menyala lampu warna-warni juga teman-teman. Wih, keren sekali. Nah, oke, kita lanjut lagi teman-teman. Wih, selanjutnya ada kereta api Cartoon Train. Nah, kita nyalakan lagi. Wow, mantap sekali. Wih, lihat. Wadidaw, keren teman-teman. Wih, ini dia. Wah, oke, kita lanjut lagi teman-teman. Nah, di sini ada kereta api. Wah, jatuh lagi ujung sana teman-teman. Happy Train berwarna hijau ya. Wow, mantul. Next, selanjutnya ada Thomas and Friend yang berwarna biru. Wah, lihat, keren. Widih, mantul. Wih, lihat teman-teman. Wadidaw, mantap sekali. Kita lanjut lagi teman-teman. Wih, selanjutnya ada mainan kereta api Vanilloco yang berwarna merah, biru, dan kombinasi berwarna kuning ya. Kita nyalakan dulu. Hehehe. Wadidaw, lihat teman-teman. Wow, mantul ya.
Lampunya juga banyak sekali teman-teman. Wah, keren. Kita lanjut lagi. Nah, selanjutnya ada Thomas and Friend yang berwarna biru, merah, dan hitam. Kerennya. Lihat teman-teman, mantul sekali. Wadidaw. Oke sekali teman-teman. Nah, kita lanjut lagi. Lihat yang ini teman-teman. Ada kereta api Cartoon Train. Kita pasang ikoniknya dulu teman-teman. Wah, lihat ada boneka Hello Kitty juga, berwarna pink dan putih ya. Yes, mantap. Wadidaw. Lihat. Bisa mengeluarkan cahaya lampu yang sangat banyak teman-teman. Wes, mantap sekali. Wow, keren. Oke sekali teman-teman. Wah, kita lanjut lagi. Nah, ini ada lagi Thomas and Friend yang nomor 1 teman-teman ya. Wadidaw, yang ini jalannya kencang sekali sepertinya teman-teman. Wah, wadidaw, lihat. Wes. Oke teman-teman, keren sekali. Nah, selanjutnya ada Thomas and Friend lagi yang berwarna biru nomor 1 lagi teman-teman. Ini kombinasi dengan warna kuning ya. Wow, lihat, keren sekali. Nah, mantap. Oke, selanjutnya ini ada kereta api Thomas and Friend nomor 1 juga teman-teman. Wadidaw, yang ini suaranya kecil sekali ya. Wah, lihat teman-teman, tidak bisa berjalan tapi yang ini. Nah, tapi ini bisa. Wah, ada robotnya teman-teman. Widih, keren. Wah, mantap sekali. Oke teman-teman, kita lanjut lagi. Nah, selanjutnya ada kereta api Train and Friend yang ukurannya sangat besar ya. Kita nyalakan dulu. Wah, tidak bisa menyala juga teman-teman. Kita cek dulu baterainya teman-teman. Nah, lihat. Wih, keren teman-teman. Wih, dia bisa berputar-putar juga. Wadidaw, mantap sekali ya. Hehehe. Nah, oke teman-teman, kita simpan lagi. Terakhir ada kereta api Gear Train. Wow. Nah, oke teman-teman, kita kumpulkan semua mainannya ya. Wih, ini dia teman-teman. Sudah kita review satu persatu. Wadidaw. Oke teman-teman, video kita sampai di sini dulu. Kita berjumpa lagi di video selanjutnya.